Azul, azul, yessi-m-nwen, merḥba yes-wen. I wigad i yi-ttabaɛen, les abonnés jdiden i d-yernan, ad wen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Iqdimen, ad wen-d-iniɣ merḥba yes-wen i tikkelt nniḍen. Tanemmirt tameqqrant ɣef les j'aime akked les commentaires i yi-d-teǧǧam di la vidéo iɛeddan. أحلى سلام وأحلى تحية لأحلى أحبة عند كولا. اليوم كولا جات عندكم بفيديو جديد، إن شاء الله يا ربي يعجبكم. اليوم نديكم تحوسوا معايا ولا تخرجوا معايا من الكوزينة، نديكم تحوسوا للدشرة نتاع كولا. Dagi, ma tettwalim Kula di berra, ṣafi, yella wanda ruḥeɣ, ṣafi, ass-agi ddut-d yid-i, ad ken-awiɣ ɣer taddart-iw, neɣ anda d-yuy Kula, ad ken-awiɣ ɣer yemma ɛzizen. Dagi aql-i ḥqaɣ-d ar sat Dwala, neɣ Béni Douala centre. Wakni ad ṭṭfeɣ abrid, u ad ruḥeɣ l'arrêt les fourgons ay yi-yawin ar taddart-iw, xaṭer ṣafi, ṭṭfeɣ-d deux arrêts, yiwet l'arrêt tewwi-d ar sat Dwala, tayeḍ-nni ad iyi-tawi ɣer taddart. Dagi, aql-i ma ruḥeɣ s axxam, ad s-awiɣ lḥaǧa deg ufus i yemma, acu d-xemmemeɣ. Wwiɣ-as lleft akked yebṣi, parce que snat leḥwayeǧ-agi ad teḥwiǧ daɣen s lḥaǧa-nni i s-wwiɣ, swayes i tefreḥ aṭas. Kemmlet la vidéo, wa twayim acu d-swejdeɣ. Dagi, qḍiɣ-d di Yerbɛa seddaw l'arrêt swaswa. Yesɛa lxeḍra, ma ca Allah, win yebɣan ad d-iqḍu sɣur-s ad iɛeddi, yerna ad textireḍ normal. Dagi aql-i ḥqaɣ-d ar taddart-nneɣ, rseɣ-d deg ufurgu, ḥqaɣ-d ad trasiɣ abrid s axxam-nneɣ. حبيباتي، بعد ما قضيت شوية واش تسحق يما في الدار ولا واش حبيت نوجد لها في الدار، قضيت شوية ومن بعد تراسيت directement لدارنا. هذا الدار، هذا الطريق، pardon، تديني directement لدارنا. صافي، قريب نوصل للدار وتشوفوا ردة فعل يما. فرحت بزاف كي شافتني، خاطرش عندها مدة بزاف ما شافتنيش. Donc انا ما قلت لهاش بلي كنت نجي اليوم، وكي شافتني فرحت ولا تخلعت، على باليش الفرحة تاعها كيفاش شفتها اليوم. والله العظيم حتى انايا فرحت. Dagi qrib ad yeḥqaɣ s axxam, mačči yeḥqaɣ-d s axxam-nneɣ. Donc kecmeɣ, ufiɣ yemma ɣef tewwurt usawen. Kecmeɣ kan ccɣel texyaɛ, tefreḥ. Xyeḍ lferḥ akked tefqeɛ neɣ amek, tewhem. D'ailleurs, amek i d awen-d-nniɣ, ur tebni ara yakk ad ruḥeɣ, dagi temmut si lferḥ. Donc dagi lliɣ ad ttsellimeɣ fell-as, bien sûr. U nekcem directement s axxam. حبيباتي، هنايا فرحت بالبزاف كي شافتني. Donc عندي بزاف مدة كما قلت لكم وما شفتهاش. Donc كي وصلت، قعدت شوية ولحقت أختي الكبيرة مع بنتها. Donc كل وحدة واش وجدت لها. أنا حبيت تذوق، خاطرش تشوفوا الوصفات تاعي في la chaîne، donc تحب تذوقها وتتبعني بالبزاف. وكي جيت، شريت لها شوية بصل واللفت، اللفت هذاك وجداتو اختي، ربي يطول في عمرها وربي يخليها لنا. وانا درت لها كسرة تاع البصل اللي تحبها بالبزاف. Atan ihi yebṣi-nni i d-uɣeɣ akked lleft-nni, lleft-nni txemm-it weltma, terra-t ad ifuṛ, parce que tusa-d mbeɛd lḥeq-d weltma tameqqrant. Nettat txemm-d lleft-nni, u nekkini xemmeɣ-as-d aɣrum-agi n lebṣel i tḥemmel aṭas, aṭas. Nniɣ-d axaṭer tettnezzihi-yi u tḥemmel les recettes-inu. Ṣafi, dagi wwḍeɣ-d kan, nekkini xemmeɣ-d aɣrum. U weltma, ma akka tettwayim, terra lleft-nni i wakken ad ifuṛ, tegzem-it akked tsardit. U terra-t i wakken ad ifuṛ, ad tečč yemma neɣ ad ččen uxxam-nneɣ i yimensi. Nekkini dagi ffɣent-iyi-d snat tqerriṣin n uɣrum, yeffeɣ-d d aẓidan, yeffeɣ-d acek-it, d axfafan. Ṣafi, akka, s lḥaǧa tamecṭuḥt, tzemreḍ ad tesferḥeḍ win-ik, tzemreḍ, lḥaǧa simple, ma ur sexdimeɣ ara, yeɛni, grand chose, déjà rrwaḥ-nni nruḥ tefreḥ yis-teɣ. Et en plus, rniɣ-as, swejdeɣ-as-d akk acu tḥemmel, ṣafi, d lferḥ ameqqran. Tani uɣrum-nni, amek d-yeffeɣ, yeffeɣ-d acek-it, rniɣ gezmeɣ-as-d ciṭṭaḥ n ṭumaṭic. Rniɣ wwiɣ-as taqerɛet n zzit uzemmur tajdiṭ i wakken ad tt-tegguti. هنايا حبيباتي الكسرة وجدت، صافي، ما بقى غير تذوقها بزيت الزيتون الجديدة. ديت لها قرعة باش تذوقها وبدات تاكل في الخبز. سمعوا واش قالت. Acu ad s-d-tiniḍ? Ini-yi-d san. Ncallah. Voilà. Amek, yeɛǧeb-am a Ɛziza? Ẓidan. Ṣaḥḥit, ṣaḥḥa-inem. Amek i twayam yemma, yeɛǧeb-as mliḥ uɣrum-nni, u tečča, ṣaḥḥa-ines. Dagi iwweḍ-d yawan n rrwaḥ, tbedd-d ciṭuḥ akked weltma tameqqrant, ṣafi nhegga-d iman-nneɣ ad nruḥ. Nekkini dagi ad ttsellimeɣ fell-as. Dqiqa kan iɛedda-d lweqt, wellah lɛaḍim, ur s-nfaq ara irkelli. Dagi tura ha la ɣ-d-tettmuqul si la terrasse neɣ seg balcon. Nekkenti neṭṭef-d abrid n tuɣalin, ṣafi kul yiwet ad tennejmaɛ s axxam-is. Ncallah, ncallah ad yiɣzif yeɛmer-is, wa ad d-nettas akkagi ar ɣur-s, wa nefreḥ yis. Atan ihi, neṭṭef-d abrid n tuɣalin, kul yiwet daɣen s anda terr, dagi neṭṭer-as-id, neṭṭef-d abrid n At Dwala neɣ Bini Dwala. Ṣafi, umbeɛd si syin dinna, kul yiwet aniɣer ara terr. Yiwet ad terr akka, yiwet ad terr akkagi. Ṣafi, akka, tagi d ddunit, ur zmireḍ ara ad as-terwyeḍ. Dagi tura, ur s-teqqareḍ ara d yiwen igenni-nni i ǧǧiɣ di taddart-iw akked aniɣer akka d-ruḥeɣ. Muqlet, igenni mačči akk d yiwen. Yerna deg At Dwala, toujours, ṣafi lǧiha-yagi semmḍet mliḥ, agu, ad tɣiḍ ak ad d-iwwet ugeffur. Dagi ur d-ddiɣ ara deg ufurgu, ddiɣ-d akked yelli-s n weltma, tessaweḍ-iyi-d armi d axxam-iw, ad s-iniɣ ṣaḥḥit, ṣaḥḥit a Neǧma. Atan ihi, tteḥwisa i d awen-xedmeɣ. Ncallah ya Rebbi teɛǧeb-iken. Ncallah tekksem lxiq, xerṣum ciṭṭaḥ akkagi, tbeddem cwiya si yexya, tbeddem cwiya si tkuzit. Ass-agi wwiɣ-ken tteḥwisa deg At Dwala neɣ di Bini Dwala. هاوليك الفيديو تاع اليوم قريب يخلص. هنايا رجعت للدار، بنت اختي وصلتني حتى لداري. Donc نخليكم تستمتعوا بالمناظر الطبيعية الجميلة. هنايا قريب نوصل لداري، donc نخليكم مع الفيديو وتشوفوا جمال المناظر الطبيعية. وهنايا نخليكم ونقول لكم خليتكم في أمان الله إلى فيديو آخر إن شاء الله. Ihi, ad ken-ǧǧeɣ ad tkemmlem la vidéo-agi ama taggara. Ssarameɣ-awen ad tesɛeddim lweqt yelhan yid-s. Ncallah ad ken-teɛǧeb, ncallah ad tekksem lxiq. Wen-d-iniɣ ur tettut ara kan s j'aime abaḥan akked commentaire ay d-yessayen la vidéo. Igra-yi-d ad awen-d-iniɣ ǧǧiɣ-ken di laman, di talwit. À la vidéo d-iteddun, ncallah ma yebɣa uḥnin. Bye bye.